Kardom, neli men Rensing Teron, neli kevang ke News Fast Karbi Anglong ahin pen, non neli nin barim kethek, lam barim kethek, lason abangphu nelitum along do, lasi alangliphan nelitum ahin pen chopha ponlo, lasi alangli pen nelitum kachingki Karbi akhei atum kachehang aron, alam lahai pusitame kachetini abang dojailo lapen konane kachehang along pusitame ka-mistake thetan titi dolo. Je, akur isi tame nangli neli pu lason kachehang pusitame dokok ati. Lasi laso aphuthak, ilitum along mesen pen ekdom kengjir pen laso nangpethan ponji aphan nelitum kachopha pon, Honsing Tisso alangli lun barim kan, lun barim kalunpik lapen non adhunik alun pusitame alangli amethang pensi kabonda pon, kelun pon lason sitame arju pon longlo. Lasi alangliphan nelitum ahin pen kardom pajirlo, kardom, kardom. Alangliphan isi alam karju ponji pu lason do, non Karbi angbong pusitame ilitum adeng aphan lason do. Lasi laso aphuthak nangli laso kapekeng ponji aphan nangli ahin pen ethe thinivet pusitame rat aphan pachini pon-ik tha. Kardom. Neli ahin pen labangso alamthe alanglitum News Fast Karbi Anglong ahin aphan chevang apot, neliphan nanghumri thap atum aphan neli ahin pen suri suri ne kangsam kardom pajirlo, kardom. Kardom. Alanglitum aphan choro parpiklo, nangtum neli along kahumri apot. Tebonta seta neli ahin pen nangtum karju alamthe aphuthak kadokave neli clear pen thanthekdet tahai. Athema neli lake thekneilo pu neli chikrong one. Athe Karbi atum aron, abisar lapen akur ajon alamthe aphuthak ahavar tin alongri tin si asasap kepre dokok. Labangso pen ajoksi kachetonte ahavar kaprek, alongri kaprek kachetonte dokok tahai. Kalang. Tebonta seta neli kachini an alamthe aphuthak nangtum aphan than ponji aphan bor-i ponpo. Lasi kechok kedo pon nangtum ahin pen pakeng pon thuno. Alam lahenlo. Neli ahin pen kechengsi kethanji lahelo. Karbi atum akur pen adeng alamthe. Ne Karbi atum akur kachinidak abangke Karbi kurpho. Karbi kurpho ke kadokave chinilo. Koromjang, Tungjang, Nijang, Hamjang, lapen Nijang. Lahai Karbi kurpho lo. Tebonta seta Karbi kurpho angbong pen neli pudamji abangke asitin akur ta adeng do. Do. Labangso akur along adeng kachini apotsi neli inut banghini jirpo atum aphan arjujo. Nangli po sangho lo, Teron sangho. Ko Teron nangli ke, ko Teron ne Teron helo ko. Nangli ne kali toma kota, ethak abang ko. La, la. Adeng kachini atum lahai. Nangli po sangho lo, ko Rongpi sangho, ko Rongpi lo ko. Rongpi ne Rongpi helo ko, Rongpi ko an dolang ma. Ne kethak abang do. Kami ne kachini ateng te akur tin ta adeng do. Teron asor ta, Teron akur lo dak angbong Mili, no? Langne Kongka. Lasi Teron Mili atum angbong ta Mili Hempi do, Mili Hemso do, di Kongka Hempi do, Kongka Hemso do. Langne Hempi do, Langne Hemso do. Lapuson lo ko. Kalang. Lapen ejang pu neli adok thanda ajai po. Tisso asor. Neli Tisso sangho po, Tisso me thanpo. Tisso ke isi akur lo. Hap pithe le kan do ko te bang athom dolo. Bang athom apotsi Tisso Rongphu, Tisso Ronghitim, Tisso Rongli nangkeplang lo. Non nangchanbom abangke asoma nangchanbomlo. Rongling asor ta ahempi do, ahemso dolo. Lapen hala Tisso Rongphu atum ta ahempi do, ahemso do, lapuson dolo. Lapen non akai abangke Rongphu rong rong hitin kethak dak aphi ta, aphi nangklang tho abang ke Tisso Muthu pu ta nangklang. Te Tisso Muthu pu abang neli aphan arjulo koson te Tisso Muthu pu nangkeplanglo. Tisso Muthu nangkeplang abang ke Arleng asar atum neliphan nangthan abang ke lason helo. Adhok atum pu abang ke halabangso ajiri dam ahut ingtangpik amo ke dak paphrang ke dak amo thupilo nama amo thu pu kok tang ahut than abang do. Te adhok than thulo pu kali. Arjang hi thekpik amat, arjang hi thek-ong apot si chomang alam, thep chomang alam pen mu pu ke arlong, thu pu ke arjang ketok aphan. Te si Tisso Muthu tang ahut. Nangke adeng nangmandetlo. Lapu-an ta kali non akai abang vangthulo, Tisso Chinthong, Tisso Kiling, Tisso Rongmongve ta nangplanglo. Lake aphi ong akai abang onglo, adeng achet nangchethak bom. So tha Ingti asor ta thaklo. Ingti ta, Ingti lo chengko aphi ke, Ingti Kathar dolo, Ingti Hensek dolo. Non abang ke Ingti Taro Bura dolo. Kathar ta Kathar Hempi dolo, Kathar Bura dolo, Kathar Riso dolo. Hensek ta, Ingti Hensek Hempi dolo, Hensek Riso dolo, apot chethak bomlo. Kota aku tadi ku pura so ateng lo neli sitin than thelo. Kan neli dak pulon dia bang lahelo. Rong saho kahai. Non akai la adeng along neli pulon dia bang ke. Mo pen neli kali pipi. Hala aku ni toko de ma direct adeng ketok lo. Laso abang mo phe ove aphan controversial doji kenep sungji. Athelo ma akur chetokpo nangli po sangho lo po Kiling asangho. Na Kiling asangho ko tangte ladak kamatha sungthung ke neli ateng te. Kiling ba dak Bey Kiling do. Timung Kiling do. Hanse Kiling do. Ingti Kiling do. Teron Kiling do. Ladak ke posong hem lo po Chinthong hem. So Chinthong ta, kopa Chinthong lo bang e, kuso jam so jam. Timung Chinthong lo ma, Rongphar Chinthong lo ma, Hanse Chinthong lo ma, Teron Chinthong lo ma, Kro Chinthong lo ma. Kalang le. Lapen ako neli kachedam. Amri havar damlelo. Po sangho lo, Durong asangho. Durong bali phu lo dak ron che. Kopilo Durong lo. Ajulo ka Durong na, Durong lo, Durong lo ko, Karbi akur lo. Aphi arju neli, karju alangliphan, pathe thekthe ongsi ante nang Durong, kopilo lo si klongdun. Ejang. Amala ajirpo do bas nangthandun Hanse puti. Hanse Durong. Hanse Durong. Amat ne pukang lo, Hanse Durong. Pu hitoni ko, Durong pu chok daji. Mo phyo ove atum si daji. Kopi akur ma pu ko ke. Ne thangkang thulo, Amri aso pinpo, artu huni do Durong penong kirla. Amala Durong. Lasi, neli ahin pen kachini ateng te, mo phyo ove aphan controversial dokokji apot. Mane Kiling akur chetong tung-o pusita, aphrang abang ke Hemari Timung, udah si Kiling. Hemari Timung, Kiling. Timung Kiling. Sarthe, Bey Kiling. Di, Longsing Teron Kiling. Tong sita non, aphrang pen tolom be arokom lo, non theklonglo. Hemari Kiling. Kode aphi aku tong Timung. Hemari Kiling Timung. Double banalo mati lage. Lala. Lason to si Hemari Timung Kiling. Kiling. Tong nai. Lason abang nai. Lapen so arlo atum aphan pini puna theklonglo. Dokpi, Teronpi, Milikpi, kodo to. Lapu kode nai. Dokpi Teron Milikpi pusi chetong nai. Lason kengjirpo. Kengjirpo. Lapen ke ako adhok akur abang ke lapuson lo itum kan kelang ame pulo. Alang si itum ning oilo, itum si thangpi. Ya, ya, ya. Example ni ko Katharpi. Katharpi puta matha chot nai. Hala Ingti asor Donra atum hai sa hoi dai. Kahok ke Pinpo arong, Karbi Recho arong, Kathar Bura. Kathar Bura achor abang. Kathar Bura achor abang, kopi akur lo ne. Kita hala bas Kathar Bura achor basi Pinpo arong ke Katharpi pu. Katharpi pu, ha. Lasi Ingti asor aso ye phanta chunuri lahelo. Kathar piji togi pu sita, pede neli Ingti Katharpi pu tongnai. Kan la makha makha Moina Katharpi ni. Mane, Kadom Katharpi pu abangke lake chikeng kechok jinis na tengte. Acha, isi alam, ladak nangli lam angpeng pen ason la. Kalau asa jule. Jela Katharbura piso ta Katharpi pu todet kopi pulo lo? Katharbura, Katharbura abangke isi aman lo. Hala Katharpi abang ta, lata isi aman lo, pinpo mara atum aman lo lake. Ade, dok piso dokpi pu to hai. Miji apiso mijipi. Kali. Dili apiso dilipi. Amatsi Katharbura apiso Katharpi pu to hala ta. Laso ateng pulote Karbi aron sitame kechokche angdeng asonsi lethukai. Neli hin pen theklonglo he. Katharbura pu de Ingti vek lo, laso piso ta Katharpi pulote. Ahormu abangke, aku vek ke Ingti ke mati. Katharbura ke isi aman ke mati. Aman cha. Aman ke na ke mati. Nangli hem asorong si, nangli Teron sangho pute hala hem asorong Teronpi bang chot dai. Okay. To nangli si Boro Abu pute nangli hem asor aphan Boro Abu pi bang jo ke lake. Lake tang dai. La, la. Katharbura ke hok pe bedam te isi aman ke mati. Aman cha de. Isi aman ke mati. Isi Ingti Kathar adeng atum si Katharbura ke kecho. Pucho mati Katharbura ke aman. Portfolio. Ale, arnisi isi alam lo, arjulong lo he. Acha. J I Kathar kaningje alam, ko ya la he. Je Katharbura ni ke apiso Katharpi pu ke ne pi pulo chokche dei ke. Pa asonsi karjupon he, neli alangliphan akai no alam lagi pudun ali he. La, hello. Je alangli lasonsi kaningje neli karjulo. Lasi la nangli bang pa clear det pulote alangli clear po. Hello, pe pa clear ba, hello, neli kachini ateng te. Ingti asor, Ingti Kathar. Kathar iso do, Katharbura do de, atum adeng. Hala Katharbura abangke pinpo arong, Botoranam akurusar aphansi Katharbura, Katharpo pu ir. Katharpo achor aphansi Katharpi pu. Kadangsi hala Ingti, Ingti pu ito hote apiso Ingtipi pu chot dai jiti. Okay. Kathar pu abangke lake isi aman kena. Ama, aman apotsi achor abang laso aman jit ko onde ne. Rong ason ta do. Apiso abang mastor ta, laso mastor pi hang hang ante. Di? Kala. Ama, achor abang mastor ke bepin lang sita, achor abang mastor pi pu ta hang jiti. Ko Lindok. Lindokpo achor abangke dokpi pu lo mati. Kala. Dili, Terang Dili atum la Dili achor abangke Dilipi pu lo mati. Anke hala Miji achor ta Mijipi pu lo mati. Kekan Katharbura ke neli chini ateng te, si neli chini le kadokave, mungkin neli puer lo angton, jok thai kali ke mata neli chini ateng te, Katharbura ke isi portfolio. Ke achor abang Katharpi pu ke pinpo arong ta, halatum abang 1 HP ko ta, Lindokpi avan, Katharpi avan, Sedokpi avan pusi abang avan dah, hodai nonta. Arlo atum la, Pulma pusi la, Tortipi asong atum ta. Tortipi asong atum. Lagi thia achor ke Tortipi asong atum. Torti. Lagi thia aphansi Torti pulo. Torti pulo. Amat, so ke Tortipi pulo. Tapi di sini bang atur. Si non neli labangso alam angkung along Ingti Kathar, Ingti asor alam adeng alam si neli ningje chot lo. Adun thu neli ba Teron asor. Teron asor si don atum aphan ta atum ning oi ro neli Teron asor pu sita. Oke. Ladak abang kadokave a-Teron Theklong an abangke koson ma, Teron si toktok. Sita, Teron angbong pen la neli ketum abang, neli pu toklo pati. Akur tok te, sita neli kipu abangke akur si tok thang nai. Akur si hon nai nai. Oro Sarthe Teron, neli ketok te Teron Milik pu na, Sarthe Teron Milik pu tok nai. Ko je tok te si Sarthe Milik. Di? Mane je tok ko makha makha ke Honsing Milik. Milik pulote noi itum abangke Teron pusi dilo he. Sita mo, ningkan phokep aphi u de, netum abangke Milik ke Teron agusi kali bo buta mata. Tahai. Lapen ke ako, kachopenang alam kali de. Lalo ti. Bang akhei akur ta, Mulik pu do. Do. Itum ta Milik si tokchot pote mo non phi abangke halaso akur na po ekti tu ama. Ami Milik itu olop spelling e mistake, selama do koi. Lasi Teron Milik pu to te halatum ta mo aphi dak itum along. Yang na no no no. Lapu le Teron sama. La, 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 la. Kali ma. Na, la. Teron ako asor alam lo. Lapen ke neli pu abang ke Kiling. Kiling. Kiling abang tadi neli pu abang ke Kiling adeng do-o pen neli thanlo. Timung Kiling do, Bey Kiling do, Teron Kiling do, Hanse Kiling do, ako atum ta Kiling akur itok atum dore. Mane la Kiling alongri kedo atum an ke Kiling pu itok. Oi, oi, lasi neli pu kangtung abang ke Kiling pu itok chotche ra, nangli pu itok pon tangte mesenji. Lapen ketok mai ta, Bajong Kiling, Bajong Kiling, to Bajong Kiling, Timung Kiling, panane. Bajong Timung Kiling, di? Hemari Timung Kiling, pu tok nangji. Lapen ko Timung thro de lo, biar so ta lapulo. Ako atum ta Kiling adeng do. Halabaso Kiling adeng atum si adeng itok chot pote isi alam itum matha sinang. Mo phyo uve atum, mo phyo kai huson man tahai. Uve gini atum. Oso pi toklo Kilingpi. Hala ta Kiling. Ma mathalo Bey Kilingpi bo. Hala mathalo Timung Kilingpi bo, mara phya pakel atum chetong lo. Aphi si langdamlo, o. Akiling abang ta akur si vet pote pulo. La, la. Laso abang atum aphan mo. Mo siksak po. Akasiksak doji. Lasi neli pu abang ke akur lo. Akur itok aphan si aphi adeng ketok nangji pen. Matha dam atum aphan pen. Kalang, lalo. Kalang. Lake Timung thode lo, Bey thode lo, Kiling itok di atum abang ke. Lapen dothulang Rongchecho. Rongchecho. Rongchecho ta adeng do. Rongchecho ta Rongpi Rongchecho do. Timung Rongchecho do. Kro Rongchecho do. Ingti Rongchecho do. Tisso Rongchecho do. Teron Rongchecho do. Do. So thak Dili ta do. Terang Dili do. Pura Dili do. Ihi Dili do. Lason lasi Dili ta adeng do-o. Teron do manda dolang. Teron Dili. Ihi Dili. Terang Dili. Pura Dili. Chinthong ta nangthaklo. Chinthong ta, Timung Chinthong, Rongphar Chinthong, Teron Chinthong, Kro Chinthong, Tisso Chinthong. Bey Chinthong. Piklo. Lasi hala adeng chetok lok le ra akur chetok nangji ako pin ta pusi neli ahin pen, nangtum akarju pen. Laso alamthe angsi pakle athai chot. Adeng alamthe pusi. Lapen ke, la adeng nangsi chetok chot pulotangte non neli atum ning oilo don atum he. Neli jong iklok po la, ilitum labangso ili don atum si. Kadokave ta kalang ta kurkhi atum si adeng chetok lok ta ne ha-o. Atum ning oi ri. Neli o atum lo. Kalang. Neli, rong so atum ke neli atum. Adeng chetok lok. Kathar chetok lok titi. Kiling chetok lok titi. Lapen ke, la kurthom atum bo. Neli, Kathar, Kiling, la atum akur thode pa, Ake ongnei latum si chetok. Ongnei latum si chetok, ong akapeng ta tong lo mene ta kong. Latum abang ke adeng chetok lok titi. Lasi adeng chetok lok ke mo aphi, itum society along, ove ni aphan clear, laso alam clear cut ri dadi. Mo aphi ove atum ke kali boko kalang boko ta. Lalo ne ko abang ke. Tan chot laso alamthe, nangtum akarju. Non neli nangliphan isi nangkarju tung dothulang. Phutung akesar ajahak atum abang lasonsi pu rong ti he. Je neli Teron lo, amat komane Teron abang ke neli pen junior la. Amat neliphan abang ke nangli pu pu kawati. Lasi laso abang nangli pakeng tha. Neli kachini ateng te, phutung. Phutung ke subject lo. Phutung jatni do. Phutung pen pitung. Pitung. Puri se chehang an ke phutung pusi kipu. Sarlo pen keron an ke pitung pusi kipu. Labangso angbong pen Karbi atum ke, kopen nangli nangkarju alamthe, Teron sahab. Kuri se angbong nangli chehang alamthe. Neli methang apran dolo. Neli pulo. Nangli arong, nangli arongpi pute sar, depake nangli pulo ti sule ta nang, tu sini hana po. Ko nang pen, pen senior le, nangphan respect kalima. Nangli upet ko pupo, pulo pupo. Hei, neliphan ta nangpu abang lo. Nangla, ove kimi atum along si laso along abang ke do, kedo. Lapen ke, atum itum idik along theklonglo. Mane sport puno ko pine Pathilo evar lo mondok. Hala karcho amei lo. Teron asangho pati karcho lo. Pulote nangli Teron asangho di. Nangli kani abang ke nangtum hem lo suka na mati. Kalang. Ne alangphan ano se kethek kangdunji aphan, thang pathang aji aphan ne hin pen ta choro ta kejumi pidun dok si punai. Ta nang aphan ta puji, alangliphan puji kok. Kok. Nangli ke nangli hem oso penang bata alangli kok ni. Candidate ni. Bey asangho abang ta jo. Oso abang ke bey asang, bey hem oso. Hala pathu lo unun de lo ko pinong unun de lo ko te bey thong se abang alangliphan neli ta kejumi pidun dok ko. Chang semi. La kali bey asangho pute alangphan pu punoi. Aso lo la, asu lo la. Di, akorte lo la, aso si matha nai. Lasi Karbi atum angbong ke, helo phutung de. Phutung ke lahelo. Phutung ke pitung thane lo ke. Kalang. Puri siam ke phutung. Lapen itum ke nangli pen nang pacha abang ke neli chini ateng te. Blood relative a-ok avi isi an ke Karbi akhei atum chinghon o. Kachinghon apotsi nang, pati pu nangli pute angjara nang. Iphu sar aphan nangli pute nang pute. Iphu aphan nang pusi kipu. Ipo aphan nang pusi kipu. Ipe aphan nang pusi kipu. Iphi aphan nang pusi kipu. Ipunu aphan nang pusi kipu. Ipe sar aphan nang pusi kipu. Ikorte aphan, imuti aphan. Ikur isi ajon si anta itum nang. Be. Karbi atum ke. La nang pu abang ke isi aman kethe la. Aman kethe mane blood relative avi a-ok avi achinghon ajoine, chipho chirong ke nang pusi, pu kurusa nang. Ijirpi ke bang aphan dun dera pusi nangli pu nangkok. Lapen nangli pu pune abang ke eme aphan, elok aphan, e-ong aphan, ini aphan. Halatum aphansi nangli pu nangji. Laso alam ne thanbom ho ju menang jong nok pute Karbi atum ke ko. Culture respect about abeja dok pusi. Ne thanlo do Karbi atum respect about ke. Kopi abang lo. Hei, ko abang. Ong hei. Di, aphu hei. Aphi hei. Lok hei. Korpo hei. Tepo hei. Osa hei. Di, kalang. Sahab hei. Babu hei. EM hei. Officer hei. Lahei abang si ke respect about Karbi atum age. Ikur isi an kachepho chirong ke itum blood relative an ke itum nang te chepu, lapen akaprek aphansi nangli. Seta bang akhei te bang bada uli bapen pulo, nangsi senior lo nge. Ya. Aphan respect lo pute bang akhei bang bar pute senior pakleng an ke aphu aphan nangli lo, apu aphan nangli lo, pulo ma akorte aphan nangli lo. Apesa aphan nangli lo. Apiso da aphan nangli pu mati. Kalang. Itum Karbi atum ke kali. Tapi Karbi akhei pen bang akhei ke kachepek the udah lo. Lapen hala, kopulo ma, bang atum, kopulo ma ne purun ja abang ke, hala kaprek akur atum. Ini aphan, elok aphan, ini aphan, lahei aphan si nangli, nangli. Kachepek aboro abang ke, ke, hei pu abang. Neli kachini ateng ke buthe, mo pen neli pulo, ke thek kiri atum abang pa, ke keng nang he. Kalang. Ili ke alam rang pulo. Lapen ke, laso angbong kachehang aron dolang de. General. Kok. Neli kachini dam ateng te neli oso karjulong tek tek kok, ke lake angkang pan hang un-e. Neli, ilitum aphar isi, ove isi, putung isi, chedam atum si kok bahang. Neli oso karjulong, lake pupedetlo. Sarpi atum ta pupu. Herang re mo oso ta nangpo aphan kok hang. Kalang. Bang nangpu sare aphan pusi kok hang athena. Ko abang ke hok pere Karbi atum ke equal, jo, level ke atum ke. Aphar isi. Aphar isi atum. Itum si penang soi una, itum ko chang lo kita. Laso apotsi hukum ato ko hang lo onde lo. Onde. Osa pata ko hang lo dak lo. Lasi ko chang abang ta itum hok pere abang ke aphar isi chang chot nai. Lapen ladak abang neli pudam atum le lo. Karbi atum ke potiri. Potiri apotsi, pinso pensi aputung kacheromji. Lasi la putung ateng cherom pulo tangte Karbi society along neli pupu hala neli pone lo alam ata holo jutang ke songthi apus bodi. Isi ke pindeng, dress. Hini abang ke language. Kethom abang ke tune. Lapen historical. La phutung abang ke itum ajutang along historical pensi kevang lo. Itum hala Khurkimung athun abangsi, Iphusar athun abangsi, Tirim athun abangsi, Tiram athun abangsi, itum ikur isi, jon isi, aphutung isi diri mati. Lasi phutung ta jutang alongsi apuson. Lasi hala abang bihet pusita aphutung alongsi ne punu lang kote ne punu bhang nang. Oke, Karbi si akhei pati honduk lo ante. Kalang. Oh, suji sudah rama, bisa lang ro mane, amen hang dia pugali kita. Punu te punu lo, nangsi Karbi akhei along. Isi ke aron sini pute lake nangli bang hata paklia theko. Ek nombor isi alam lo. Pen hini alam abangke pitung. Isi ke aron sini pute lake nangli bang hata paklia theko. Ek nombor isi alam lo. Pen hini alam abangke pitung. Pitung abangke purthe lake. Ili mehei hangver amonit ta hala akorte abangke isu pipon hudet pute usadam nangji. Lahelo. Lapen ne bino puja hangver itum. Amat han neli su abangke isu pipon hudet pute nangli hirtu po. Hirtu. Yo sor kon si pitung abang purthe. Nada. Pitung abangke lake serial lo si abang. Pitung ke, pitung abangke aluni serial lake. Laso angbong pen kacharli alamthe lahelo. Ko, pen pulo ko pu abangke general. General. Lapen so-arlo atum ta sang-oi. Atum general. Sopin sopin ke ko. Kita lake hok ke level atum kehang atum. Hala aphar isi atum. Mane ajahak atum ke apo anta ko hangdet iti. Ai. Lasi. Lapen ke ako dolang dak kachehang angbong pen aphu, apo, aso, a-ove mati bang mati. Ke dak isi kabui sung hoi kachehang do hode. Phu Seroi. Phu Seroi abangke nephi lipi pen melo nephi lipi pen aphan nephu pulo. Phu Seroi. Bang ta phu pulo. Anke so-arlo aphan ta la ahem ta mata phi pusi hang ta po, nephi lipi pen ake. Nephi lipi pen nami. Nehem ator aphan dak la do, dak asal pe abangke. Nephi lipi pon tera abangke neke phu pupo, arlo aphan nephi lipi pu dampo. Kalang. Ta hala so nephi lipi kepon abangphu abangke nephi so abangke phi kang phi phu. Lake asu pu abang kali. Phi Seroi, Phu Seroi. Hang Seroi. Anke hala atum asopi abang pulo hangpo. Labang. Ladak abang lalo. Nephi lipi si kepon ke. Nephi lipi ke di. Anke hala nephu abangke a-ong atum si neli si kepon lo ke. Kepon lo. Di, nesopi ta hala nephu a-ong hem si lepo. To ta hala so nephu asomar ke la nesopi abangke anipi armupi si manpo. Nephi lipi kepon aphu atum asomar anipi armupi si manpo. Seta hala nephi lipi kepon aphu asopi atum abang abangke nesomar abangke akura jan ke chepho kita chepenang dampo. Laso apotsi phili ni tiri pada pada kita. Jongsi aku chirap lo, kopili phuko kachepho kacheron ko he. Chophe chelak le neli pi ponchot. Nang ne tiso sangho lo. Nesopi, neli pi ke le bang iti hem. Iti asor sopi bang ha sinar hem le ro. Di. Ha sinar sot pen chepho ave pute. Hala sinar asor nephan ta phu po ne, hem asor mata phi po di. Anke hala sinar hem asor aphan ke phu po, arloso aphan phi lipi po mati. Seta hala so sopi aphan abangke ne abangke mun hai thang thu un. Bat korpi kang ampun the phi lipi asopi lo hala. Kalang. Lapen nesopi aphan bang ungthu the abangke anipi ya the nesopi ya ong the di. Nah, hala dak asap keke do dak ma. Lake chehang aron lake. Lasi neli pachihek pen kachini la pati chini cholo, apor ta. Padam onelo si neli la ka, phutung lapen kachehang alamthe ke la si neli. Khanthai chot ma pinale gari lama terong sang ka. Chong ipo ba.